السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وعظم وكرم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وإلى الله ترجع الأمور. وقال سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم: خمسة من الفطرة: الختان والاستحداد وقص الشوارب ونبت الإبط وقطف الأظافر، أو كما قال. أما بعد. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para masyayikh, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin sohibul wa sohibul haja, Bapak Hawir alias Pak Farhan, beserta keluargaèpon, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin Ustaz Saifullah. Ta' loppa jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin Al Ustaz Mislan, sadhâjâna para hadirin, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, rekan-rekan Jam'iyatul Hadrah, bân sadhâjâna para hadirin, para onjhângan, bhâghus ajunan sè alongghu è attas maupun sè bâdâ è bâbâ, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Para rabu, para jamaah, è dhâlem kaodi'ân è dhunnya ka'dinto, sobung sè bisa èpartahanaghin sanaosa manossa ka'dinto ngaghungè parasa'an senneng bân lebur. Harta dhunnya, pangkat jabatan ta' kèra bisa ngèbâ kasalameddhân abâ'na sampè' dâpa' dâ' ka arè kiyamat. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 109, "ولله ملك السماوات والأرض." Dan bagi Allah lah kerajaan yang ada di langit dan yang ada di bumi. "وإلى الله ترجع الأمور." Bân sakabbhiyânna ka'dinto bhâkal abâli polè dâ' ka ajunan Allah. Jabatan, pangkat, harta dunia yang kita miliki tidak akan pernah bertahan lama. Lambâ' nèka Presiden pertama Republik Indonesia, Insinyur Bapak Soekarno, menjabat pemerintah, menjabat presiden selaku panglima tertinggi pemerintahan Republik Indonesia. Nèka cokop abit memimpin negeri Indonesia dari tanggal 18 Agustus 1945 sampè' 12 Maret 1967. 22 taon negghu' Indonesia. Indonesia ka'dinto luas, dari Sabang sampè' Merauke, termasuk Timor-Timor, mangkèn ampon dhâddhi naghârâ laèn, dhimèn ghi' maso' Indonesia. Soekarno meninggal dunia, digantikan berikutnya nyamana Presiden Soeharto, lebih lama lagi, 32 taon negghu' Indonesia. 32 taon nèka bâktona abit. Empèyan mon namen sèngon nebbhâng bârâmpa kalè pon, mon sampè' 32 taon. Artèna tobuk, nah. Mimpin nèka pon tobuk. Namun, apakah jabatan, pangkat yang tinggi, kekayaan, termasuk Soeharto ka'dinto masuk 100 orang manusia terkaya di dunia? Salah sèttongnga nèka Presiden Soeharto. Soghi. Jabatan pangkatnya tinggi. Namun ketika sampai pada kematianna, bukan lagi jas kebesaran pangkat yang menempel dalam tubuhnya, hanya lilitan tiga helai kain kafan sasamèterra règhâna 4.500, sè ghun pèra' èbhunto'aghi. Manossa odi' neng è dhunnya ka'dinto, manabi ta' èpaènga' sareng Ghustè Allah, terkadang kaulâ sareng ajunan kaloppaèn napa sè kodhu èpertahanaghin, pangkat jabatan bân dhunnya nèka napa bisa aparèngè manfaat nalèkana abâ' ampon palèman ka alam akhèrat. Maka sala sèttongnga sè bisa aparèngè manfaat dâ' ka kaulâ sareng ajunan ka'dinto, sesuai dengan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manossa ka'dinto nalèkana ampon matè, sala sèttongnga sè bisa aparèngè manfaat, aw waladin sholihin, ngaghungè ana' sholeh. Lah nèka para rabu, para jamaah. Dhunnya tebbhu tegghâl lèbâr, ta' nento ghi' abâ' nèka bisa ngolè kamanfaatan dâri bâdân harta. Tapè manabi andi' ana' sholeh, nèka ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ana' ghânèka sè terros aparèngè manfaat, bânnè ghun pèra' nalèkana abâ' bâdâ neng è dhunnya. Kèng nalèkana sampè' abâ' neng akhèrat, ana' nèka terros pagghun aparèngè kasalameddhân dâ' ka kaulâ sareng ajunan salaku orèng seppona. Lah, mèla dâri ka'dinto, maka manossa ka'dinto terkadang sala jhâlân. Ka'emma sè anyama tabungan, aset, sempenan, investasi yang hanya sifatnya jangka pendek. È ka'dimma aset, investasi, tabungan, sempenan yang sifatnya jangka panjang. Terkadang abâ' nèka manabi dâ' ka aset, investasi, tabungan sè jangka pendek, luar biasa perhatèanna, Pak. Andi' tegghâl, nga' mangkèn jân-ojânan. Dina walaupun sè anyama buthok bâk larang, èsarè, ya. Maèsan bâdâ sè modâ lo'oran sarè. Ya, bhughâr bâdâ kè informasi, buthok Madhurâ, ya, sip regghâ. Èsarè. Anapa? Mumpung jân-ojânan, aset investasi tebbhu. Padahal jangka pendek bisa èparèngè arebbhân kaangghuy abhânto abâ'. Ngaghungè kendaraan, sepeda motor, mobil, oli apa yang diberikan, pastè abâ' nèka mèlè oli sè super, Pak. BMW-an, top-an, bâri' oli tap-tapan, tako' apa? Lah, ngokrotthok jârèya, rosak lah, jârèya. Andi' sepeda ta' nyaman sokona, abâ' nèka ghipo, Pak. Starteran ta' kontan, servis. Ngoca' ka bengkel, ghântè'èn kolbuster sè sip rè, Lè'. Bâk larang, dina la sarapan, malè ta' nyèksanè. Anapa? Ma'lè samporna ètompa' sè anyama sepeda. Padahal sepeda, tegghâl, tana, tebbhu, aset investasi jangka pendek yang tidak akan pernah lama memberikan manfaat dâ' ka abâ'. Dhinèng sè anyama ana', pottra kaulâ sareng ajunan, yang tidak lain adalah investasi jangka panjang, orèng seppo nèka terkadang pangapora ta' patè kobhâr ngaromat bân ngopènè ana' nèka. Bâjâna na'-kana' ongghun kodhu ngajhi, karna ngajhi nèka bagian daripada momopok ana'. Karna orèng seppona ghiyâr ka sodur, sambi ana', Pak. Ayo, izin ka ghurun, ambu ngajhi ka dârâ. Turnamen, sip, itu dia, lajang, lajang. Lah iyâ, pamaèn rèpot. Sampè' ana'. Padahal ana' nèka ta' onèng ponapa. Anak tidak bisa memilih mana yang terbaik di antara dua pilihan, mengaji ka otabâ noro' napsona orèng seppo. Hal sè bahaya dâ' ka orèng seppo, nalèkana orèng seppo korang perhatian dâ' ka kamaslahatan masa depanna ana', para rabu, para jamaah. Mèla dâri ka'dinto maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhârin dâ' ka kaulâ sareng ajunan di dalam Al-Qur'an sebagai tuntunan hidup dalam kaodi'ân è dhunnya nèka. Secara tak langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala maènga' dâ' ka kaulâ sareng ajunan, "Wah, coba tèndhâ kaluwargana Luqmanul Hakim." Sè ka'dinto, kasarra mongghu Ghustè Allah maènga' dâ' ka abâ', "Wah, coba congngo', yâ, kaluwargana Luqman, wah." Nèng Al-Qur'an nèka kan bâdâ surat nyamana surat Luqman, wah. Bâdâ nèng Al-Qur'an nèka. Mon ta' kalèro, surat ka-31 ponapa? Surat ka-13 manabi ta' kalèro. 31 ponapa 13? Coba congngo' kaluwargana Luqman. Luqmanul Hakim ka'dinto, è dalam kitab tafsir Ibnu Katsir dikatakan beliau bukan seorang nabi. Beliau bukan seorang rasul. Wa huwa rajulun shaleh. Orèng biyasa ènga' abâ' nèka, kèng shaleh, orèngnga mapan bhâghus. Aponapa? Lantaran ngaghungè mimpi besar untuk menjadikan anaknya menjadi anak yang shaleh, Pak. Padahal bânnè nabi, bânnè rasul, Pak. Ènga' mangkèn bânnè katoronan darah biru, bânnè katoronan kèyaè, bânnè enjâ', orèng tanè biyasa, orèng todho' biyasa. Malah-malah di dalam sejarahnya, Luqmanul Hakim itu berasal dari sebuah qabilah suku Nubia di perbatasan Mesir bân Sudan. Bâdâ nyamana suku Nubia, orèng pedalaman Afrika Utara. Manabi orèng Afrika nèka pangapora, kolè'en robân ta' patè ghântheng. Celleng sukune, ta' lebur. Tapi mampu dia mencapai prestasi yang tinggi sampai Allah abadikan namanya, dijadikan sebuah nama surat di dalam Al-Qur'an, nyamana surat Luqman. Anapa? Berhasil mendidik pottrana. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan abâli dâ' ka Al-Qur'an, surat Luqman pada ayat ke-13, 14, 15, 16, 17, 18, penuh dengan hikmah-hikmah tuntunan orèng seppo ngajhârin dâ' ka ana'. Kèng ta' èbahasa kakabbhi nèka, Pak. Mon èbahas kabbhi, mèyan ngen-rèngen koncèngan abit ghâllu. Ayat berapa ghâllu? Ya, tao, 13, 14, 15. Wuh, marè, kalau sanga' ta' marè jârèya. Dan kaulâ tatello' saos, mon dhudhâ. Penting-pentingnga saos, nyo'ona sabbhâr èngghi. Tatello' bhâdhân kaulâ, sampon ka'issa' lastarè. Sè partama, orèng seppo ngaghungè kewajiban menanamkan pendidikan dasar dâ' ka ana' bab masalah tauhid. Penting. Jhâ' sampè' kaulâ sareng ajunan ka'dinto ta' toman ngajhârraghi tauhid sabellun matè, Pak. Dhâddhi manabi ajunan ka'dinto ta' toman, ko' ghi' ta' toman, ko' malaè tauhid ka tang ana' rèya. Sabâb kawâjibhânna orèng seppo nèka, malaè ana' nèka bânnè kawâjibhânna ghuru kaangghuy malaè ana', rèng seppo, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala ghu'-lagghu' bhâkal amènta'è partanggungjawabhân dâ' ka ajunan salaku orèng seppo nalèkana ampon neng padang mahsyar. Èparèksanè bi' Ghustè Allah, bân pernah malaè ana'na. Bab masalah tauhid, makennal ana'na bâ'na kennal ka sèngko'. Bhunten, Ghustè. Bhâkal èsidang sareng Ghustè Allah. Mèla ca'-oca'an ghumra sakalèyan pakennal ana'. Cong, Allah nèka sè nyèpta'aghi kaulâ bi' empèyan. Sanaosa ana' nèka ngoca', "Onèng kaulâ pon, Mbah. Pelajaran nèka tauhid nèka sakola'an." Dhigghâl pon, sè pentèng abâ' ampon maghâgghâr kawâjibhânna orèng seppo, makennal abâ' bân ana' ka'dinto dâ' ka Ghustè Allah. Ayat 13 Allah berfirman, "Ya bunayya la tusyrik billahi inna syirka la zulmun azim." Cong, Jhâ' sampè' empèyan nèka aduwâ'in dâ' ka Ghustè Allah, syirik ka Ghustè Allah. Ma'nana, iman empèyan nèka jhâ' sampè' locot, Cong. Dina walaupun urusan odi' nèng è dhunnya berrâ'. Ghu'-lagghu' empèyan odi' è dhunnya bhâkal ngadhebbhi cobâ'ân cem-macem, cobâ'ân kalakowan, Cong, rèpot odi' è dhunnya. Jhâ' sampè' locot imanna. Cobâ'ân bibinè'. Tidak heran seseorang ketika merantau, mengadu nasib di luar Pulau Jhâbâ, tatemmo bi' judhuna, orèng Kristen, orèng Hindu, ta' noro', Pak. Taghâdhi sè anyama akidana. Napa sè èpèlak? Sè anyama napso, ta' kènèng bisa èrèm kalabân sè anyama akidah nèka. Jhâ' sampè', Cong, empèyan odi' nèka. Anapa? Sabâb Allah Subhanahu wa Ta'ala ajhânjhi. Sè partama, orèng seppo ka'dinto wajib aparèngè pendidikan tauhid ka ana' tentang masalah ketauhidan Allah, bân jhâ' sampè' nyekotowaghi otabâ aduwâ'in dâ' ka Ghustè Allah. Sè nomor dua, singkat-singkat saja. Nomor dua pon makè nomor. Sè nomor dua, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhârin dâ' ka kaulâ sareng ajunan kalabân dhâbuna, "Wa wassaynal insana biwalidayhi, hamalathu ummuhu wahnan 'ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Enga', jhâ' ngal-bângal dâ' ka orèng seppo." Orèng seppo nèka wajib maènga' ka ana' nèka. Cong, jhâ' ngal-bângal ghi ka ummina empèyan. Ka emma'na empèyan nèka, jhâ' sampè' bângal. Wahnan 'ala wahnin. Karna emma'na empèyan, ummina empèyan nèka ngandung penderitaan di atas penderitaan, wa fisaluhu fi 'amaini, nyosowèn empèyan 2 taon. Mangkana orèng seppo, orèng seppo, cangkolang, bu-ibu, empèyan sè ta' nyosowèn ana'na karna kesibukan. Abdhina ta' sempat nyosowèn ana', bhindhârâ, karna ghellâ' lebur ka sodur ghi' jhuko', bâdâ sodur binè' abdhina. Dhâddhi manabi ampon marè Isya, malè ta' patè aghânggu ana' bhâdhân kaulâ èdidik, èpopo', èpopo', èpopo' ngèdhâ, èkellonè bi' embana. Bhâdhân kaulâ mangkat bi' lakè', demi Allah. Suatu saat empèyan bhâkal ètanya'aghi bi' Ghustè Allah. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah. Bagi seorang wanita yang menyusui, kalian wajib memberikan hak anak untuk menyusui bayinya 2 tahun jika kalian ingin mendapatkan kesempurnaan. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Orang tua juga wajib memenuhi kebutuhan hajat anaknya, makanan, minuman, pakaiannya jhughân èpennoè. Jhâ' sampè' korang kewajiban ana' nèka. Jadi, ka bab masalah pendidikan, kadhâng orèng seppo kaloppaèn. Padahal ghânèka investasi jangka panjang, Pak. Nèka, jangka panjang nèka. Manabi ta' èopènè samangkèn, kas lagghu'-lagghu' nèng akhèrat abâ' nèka, nalèkana ta' bisa aparèngè kasalameddhân bân manfaat dâri ana'. Enga' ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, jhâ' ngal-bângal dâ' ka orèng seppo binè'en. Dan kaulâ mangghi'in carèta segghut kabâdâ'ân akhir zaman mangkèn nèka. Ana' bângal ka orèng seppo nèka. Samènggu tapongkor dan kaulâ ngakat kabin, ngakat akdun nikah nèng sala sèttong dhisa, Kecamatan Tapen. Dhisana ta' onèng nèka. Tapen pokon kecamatanna nèka. Èakat sè ka'dinto, samponna èakat ka'dinto ra. Jhân kaulâ kamantanna ghi' ngodâ, mangkana pon songotan. Buh, arèya kamantanna èngghi. Ka'dinto rajina ara apèsa, manabi sè binè' kamantan binè'en ka'dinto rakan adhighâl dhunnya ampon. Kèng bâdâ dhingè ka'dinto, bâ, romana è ka'emma, romana è lao'. Ma' ta' palèman ka lao'. Ca'èpon sè binè', dan kaulâ ra ètondhungin bi' ana' dhibi'. Ana'en nondhungin emma'en, gara-gara ana'en ta' setuju, emma'en alakè polè. Dalam Islam tidak ada, "Ma baluka antum?" Anda tidak punya hak, anak mengatur rèng seppo ta' andi' hak. Rèng seppo nèka manabi ampon akaluwarga, tèghâl salam sabi' dânu bi' dân. Tidak ada hak bagi Anda untuk menentukan jodoh orang tua. Nèka èpasèwa'a, ma'lè ta' mapan odi' nèng dhunnya nèka ma'lè salamet. Sè ka'dinto para rabu para jamaah. Ana' nèka ta' andi' hak untuk menentukan pilihan orèng seppo, kajhâbhâ orèng seppo sè ngaghungè hak menentukan sè anyama judhuna ana', karena wali mujbir berhak menentukan dengan siapa anak saya untuk menikah. Kèng ta' bisa èbâlik, Pak. Bânnya' kasus-kasus dâlem aghâma nèka sè ta' bisa èbâlik. Misalla, orèng seppo nèka kèngèng najjhâ' polè hibah pemberian dâ' ka ana'. Misalla, orèng seppo aparèngè motor ka ana', "Ya, Cong." Èbâghi sareng orèng seppo ka ana'. Ollè samènggu du mènggu, orèng seppo ma' ta' èkhlas aparèngè. Ètajjhâ' polè, ollè, Pak. "Ya, tandhâ' ko' teggu' bân. Nah, pabâli polè." Jadi, berhak orèng seppo nèka. Kèng manabi ana' ta' bisa enga' ghânèka. Aduh. Sè nomor dua, orèng seppo nèka tidak terkena hukum kisos ketika dia melakukan pembunuhan dâ' ka ana'. Ana' èpatè'è bi' rèng seppo, rèng seppo ta' bisa èkisos. Kèng mon ana' matè'è rèng seppo, ana' bisa èkisos. Ma' ta' nyaman, ghi? Iyâ, jhât dâ' iyâ dâlem aghâma. Jhât saka'dinto. Atoran dâlem aghâma saka'dinto. Orèng seppo nèka, para rabu, para jamaah, ta' kèngèng èsakè'è. Sampè' ayat 16, Allah adhâbu, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa." Jhâ' sakènga empèyan, na'. Jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah, èajhâk bi' orèng seppona kaangghuy nyembhâ salaènna ghulâ. Jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah. Ghâmpangnga, jhâ' sakèng empèyan bi' orèng seppona pas èsoro kafir empèyan, maso' aghâma laèn, bânnè aghâma Islam, fala tuti'huma. Jhâ' toro' ghi dhâbuna rèng seppona, wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Kèng empèyan wajib ngormat, ngaladhin, mabhâghus ka orèng seppo. Sanaosa abâ' ta' noro' dhâbuna rèng seppo, kèng wajib ngaladhin ka orèng seppo. Nèka bab masalah akidah, berbeda akidah antara orèng seppo bi' ana', ta' wajib abâ' nèka kaangghuy nyelisihi pendapatta orèng seppo. Napa polè ghu para' perbedaan pandangan partai politik. Jhâ' tokar bi' eppa'an. Pèlèyan tèngghi polana ta' padâ, rèng seppo nèdheng ka gendheng. Gendheng. Ta' kèngèng dâlem aghâma saka'dinto. Parkara abâ' ta' padâ pèlèyan, wajar. Kèng wajib ana' ka'dinto pagghun amolja'aghin orèng seppo, ngormat mabhâghus ka orèng seppo, pagghun saka'dinto para rabu, para jamaah. Sè terakhir, sè nomer tello', dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an. Ponapa? Jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah dâlem Al-Qur'an, "Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak, inna dzalika min 'azmil umur." Cong. Sè terakhir, jâgâ bhâjâng. Ghâru. Abâ' kan ta' toman nèka. Masalah bhâjâng nèka. Walaupun ana' nèka para rabu para jamaah amaèn kèng, kèng kadhâng rèng seppo pon lesso. Lesso dhâng kaulâ pon ra, pon soro pakalè, soro bhâjâng, soro bhâjâng, soro bhâjâng. Pagghun ta' èkèdingngaghi. Kewajiban tidak akan pernah gugur kecuali telah kita sampaikan. Kor pon madâpa', bhâi. Madâpa'. Cong, bhâjâng. Jâgâ bhâjângnga. Lha, orèng seppo kan kadhâng bânnè jâgâ bhâjângnga, jâgâ gawang pertahananna. Bân maksud, dâ' iyâ, nyo, dâ' iyâ, sih, iyâ, iyâ. Jâgâ bhâjângnga nèka, wa'mur ahlaka. Ya bunayya, Cong, Cong, jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah. Ya bunayya aqimis shalah, jâgâ bhâjângnga ghi, aqimis shalah. Wa'mur bil ma'ruf. Palebur empèyan ngalakonè kabhâghusân. Andi' ana', kènè' nganèka bhâkta ka Jum'atan. Sholat Jum'at bhâkta para rabu para jamaah. Ajunan manabi asadhâka'a ka masjid, nyabâ' ka kothak, jhâ' sabâ' dhibi', termasuk ta'adduban, bâghi obângnga, 10.000, 5.000 ka pottrana. Nèka, Cong, marèn pèyan mamaso'aghi ka kothak. Lha, nga' nèka kan ta' toman kadhâng abâ' nèka. Maso' kothak. Ghi, Pa'. Kèng jhâ' sampè' paddhâng, Cong. Totopè nèng nga' nèka, Cong. Karna sè anyama riya', pamer, terro paddhângnga ka manossa nèka bisa maghâghâr ghânjhârân. Oh, ghi, Pa'. Totopè. Nèka nyamana wal ma'ruf. Ngobângè parfum 10.000 ghun pèra' olès. Nalèkana asholata Jum'at berjamaah, Cong. Nèka mènnya' parèngaghin ka saf sebelah, ka kanan, ka ajârâ. Ajarkan anak itu untuk bersedekah. Ajarkan anak itu untuk peka dalam sosial. Ghânèka ghânjhârânna abâ'. Terros aghili, Pa', nalèkana abâ' matè, sanaossa abâ' nèka ampon ta' abhâreng polè bi' pottra, kèng ana' nèka kabhâghusân sè èlakonè, pagghun mèrè ka abâ' kabhâghusânna. Wanha 'anil mungkar. Bân pabiyasa ana' ka'dinto peka jhughân kaangghuy ta' ngalakonè kalakowan-kalakowan sè jhubâ'. Molaè ghi' kènè', ghârâ. Nèka dhân kaulâ nalèka nèng è Mesir dhimèn, è Kairo, ngaghungè, ponapa èpon, ghuru, ghuru ka'dinto ngaghungè pottra. Ghi' kènè' pottrana. Manabi ngajhi ka'dissa', apolong bi' sakancan. Sabellun ngajhi, kanca dhân kaulâ kan aroko' kadhâng, Pa'. Manabi dhân kaulâ ta' aroko'. Kanca dhân kaulâ aroko'. Pas pottrana ghuru ka'dinto ngadâtengngè. "Ya ammu, ya ammu, ma tushrib ad-dukhan, leh?" Ghi' kana', omor sanapa bulân? Omor sataon, 2 taon, 3 taonan. "Ya ammu, ya ammu, ma tushrib ad-dukhan, leh?" "Paman, anapa sampèyan ma' aroko'?" "Wah, anapa? Ta' ollè napa?" Ah, pas sakènè' ngoca', "Kaulâ nèser ka sampèyan, karna roko' ghânèka panas." Ah, na'-kana' kènè' kaulâ kan ta' adhâbu, ghânèka haram, dalilla sè ka'dinto anu, merusak jantung kesehatan. Bhunten, pamèkkèranna na'-kana' ka'dinto, ghânèka roko' ghânèka panas. Karna sè paddhâng cè' okossa sè adâ' ghuru, Pa'. Ah, sè ana' nèka, nèka, ghânèka panas, ghânèka, Paman. Kaulâ nèser ka sampèyan, tako' èbulâ. Ah, kalakowan-kalakowan nga' nèka berarti rèng seppona abâna cè' lakar senneng kaangghuy memberikan edukasi, ca'èpon bhâsana mangkèn, memberikan pengajaran-pengajaran untuk bisa kepekaan sosial dalam masyarakat nèka. Insyaallah, kabhâghusân-kabhâghusân sè èlakonè ka'dinto dhâri orèng seppo ka ana' ka'dinto sè bhâkal ngèbâ sè anyama buwâna ghânjhârân nalèkana ampon abâ' palèman ka alam kobhur. Inna dzalika min azmil umur, karna sadhâjâna ka'dinto termasuk parkara-parkara sè èpèntaè pertanggungjawaban sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ ngèbâ manfaat barokah. Ananda Muhammad Farhan Khairullah ka'dinto moghâ-moghâ èdhâddhiyâghin ana' saleh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.